Tráparst að fóða þig heimsól? Já, bara takkar að bjóða mér Já, bara, bara hefur þú, þú ert eða bara svo í fóðansveginn Þú ert þú er svona aðalega að bjóða mér í, í, með pælingar í kringum Snjálf Simona, þetta sem ég var að skriði um Pistli eða er eitthvað annar sérstak sem að Já, bara þetta kannski með helsu og fyrstur og, og þetta helst að svona en ég, einmitt, og, ég var hérna, hafði ég verið að pælja bjóða þér í þáttan einhvern tíðan fyrir og mér finnst þetta bara svo ótrúlega eitthvað nefn afkallandi og áhugavert umræðið henni af því að held á einhverju lefili finnum við þetta all að, veist, þetta tæki hérna snjálfsímanir mm -hmm. þetta er að hafa meiri ári á okkur heldur en við gerum okkur grein fyrir hvað hérna, hva, hva fær þitt þess að komast að þessari nýðustöðu sem að þú talar um hann, að það er raun og veru síðu snjálfsímanir og samfélagsnýðlanir mögulega það sem eru að valda mestum vanda hjá bönnunum okkar og úlingunum? Sko, ég byrja hérna e, sagðan kannski byrja 2011 þegar ég verið fadir í fyrsta sinn mm -hmm. og eignast á brósmildan indislegan dreng sem heiti Bjartur og, og þegar ég fæ hann svona í hendunar þá, þá fæ maður svona rosalett þegar ég aldrei tjekka, núna byrja ég ábyrð á einhverju öðrum bara sjálfur mér, það er bara annar líf sem að reyði sig á hva, hvað á hverjan ég tek og hvað er velið mig að heima og svona og og partur af því var að sex ánum setna þannig að hann fær í grunnskóli fyrsta sinna þá fyrir svona vælt að fyrir bara hvernig mentakjörðu Íslandi mm -hmm. og, og fyrir að skoða það og kemst að því svona til að gera langarsvegur stutta að það er gríðarlega mikil áskor en fyrir drengi í mentakjörðun Íslandi og sem komur svo óvart að það er svo vel mælt svo mikið til að gognum mælingum um þetta og, og hérna þeir eru að útskrifast 34,4% útskrifast og grunnskólan sem getur lesið sér til gags og hérna þeir eru verið með lagst steinritun og hlutvall í OSI dílandunum að einn í háskóla hjá dringum mesta brottvall og framhaldsskólum gríðalaukning í öru orkumati út af hérna andlefum áskólanum og, og, og fleira og fleira og ég fer að vekja aðegla á þessu og í k fólk sem er miklu klára en ég um þessi efni og fyrir svona að segja mér frá hvað, stöðu barna á Íslandi og ég, ég fæði að rosalega fróðlega samtölu mikið að kennurum og sálfræðingum og skólastjórum og, og fólki sem er að starfa í ríkinu í helbrískerunum og mettakerunum og, og þá fyrir að koma í ljós hérna mjög áhugaverð mynd og ég held svona að ég er gagna kall og minn bakgrunn er svolítið svona gagna orðvinsla og greiningar og ég held að áfram að skoða þetta og þá fyrir að koma í ljós að strákanir eru mikill áskonin en stelpuna líka en Nei. svona annars konar áskonin kannski á stelpunum og að við skoðar til dæmis íslensku æskulísrannsóknuna sem er stórvöndur rannsókn sem er gerð reglulega á Íslandi það sem að börni að svara svona spurningum um svona einn líðan og svona að þá er algjört runi til dæmis líðan hjá stulkum að þeirra kemur að kvíða stressi, deburð, eh, hjá b um það leiti sem að snjálfsíminn er reyðað sér til rúms á Ísland þá byrjar mjög ábyrðandi trendlína uppafið þessu mm -hmm. og hann er svona snjálfsíminn er að komin í Íslands aðfélagakrafti svona 2011-2013 mm -hmm. og í dag eru Íslandingar hanni að 99% allra barna eitthvað síma Þegar þú segir 99% allra barna frá hvað aldri? Það eru þettir frá mælingum fjölmiðlanemdar og mér minnir að úr, það sé úr fjóruðabekku uppur, ef ég maður rétt fjóruðið bekkur eitthvað tíu ára please. já, það ekki, nýjára já. já, og, og hérna, Ísland, Ísland er þannig land og það mælis nú við annar staðar til dæmis í hérna, Global Innovation Index og, og, og hérna, skýrslum frá hérna, heimsbonganum og fleirum að við erum með rosalega hátt stig af svona sem við kalla technical adoption ja, sem þýðir það við erum, a, við erum yfirleitt það samfélagi heiminum sem er einnig hérna, að fljótast að innleiða nýjar tekník breytingar mm -hmm. og við vorum með eitt fyrsta samfélag heiminu sem hafa komið yfir 90% þegna með internettenkingu, við erum með eitt fyrsta samfélag heiminu sem að meirhlutin er komin á Facebook og komið snjálfsíma og þetta er náttúrulega kostir og gallar mm -hmm. uh, og að, eins og allir vita sem að ferðast og búið í útlöndum einhver starf annar starf en bara í stærsti borgunum að þá er interneti til þessum við erum við henni hérna í Íslandi það er svo sannlega ekki neitt meðal interneti. Nei, æmur. nei, nákvæmle rosalega afgerrandi myndiljós og það er alltaf í mitt sérstaklega sérfræðingur og heilbrískernum, svona sálfræðingar og geðlagnar og aðri sem að hafa verið að bóða tíma að benda mér á bara sko, þú verður að skoða snjálfsímanu og vilt eitthvað skilja uh, þetta Vistu, ég veit ekki hvað er stórpartur af áskorun drengjana, en það er svo sannlega stórpartur uh, líklast af áskorun stúlknana og öður, eflaust stórpartur líka einhverju liti af áskorun drengjana mm -hmm. og kemst það því að það er komin bara mjög góðu rannsónagrunnur ellendis fyrir áhrifum af snjálfsímanótkunna því nú erum við í fyrsta sinn komin með börn sem hafa alist upp við snjálftækjanótkun Akkurat og, og sko við getum öllum þættum bara að tala með þessar rannsónir en ég reyna að leita af þá rannsónir sem eru gerðar vel og af stofnunum eins og Jóns hérna, Hopkins eða Harvard eða einhver svona sem er, sem er hérna, almennt sér svona virt fyrir rannsónir Og til að gera langasugust upp að myndi sem eru komið ljós er að ef að börn alast upp og við mikið snjáltækja áriði en mikla snjáltækja nótgun þá breytir þetta og, og ég verða ítrykka á henni að tala um þetta ég er ekki, þú veist, tögjaði sér frá einhverju að lækna henni ég er bara vittni rannsóðinni sem ég er að sko að það verðist að breyta hvernig heilin er að þróskast ég mm -hmm. hefur áhrif á hérna sem er kallað greymættir eða gráefnið, Og ef ég ætti svona einfalda samantekta á það sem að flesta rannsóna er að byrta í einna anna, þá var það börn sem að nota þessi tæki mikið þegar erfiðara með að halda djúpeinbyttingu. Halda djúpeinbyttingu? Já, og erfiðara með svona verkefni eins og til þess að setja snið með bók í kannski hálftíma og lesa hana og fara djúfti hana. En þau verðast hins vegar eiga betur með að skipta hratt á milli áreita og, og dæmis í nótastundum er að, að hún myndir stilla upp kannski, meðal 15 ára úlingi dag sem hefur notað snjáltæki í nokkur ár og það verður 6 sjónvaskjáðar fyrir framannan og, og hann ætti að horfa á því tímyndur og segja svo frá hvað það er gerast og það er það sem myndir taka kannski mömum mína eða einhvern af, af, af sem er fættu kannski 50-60 og ætti að gera sama örkjöfni þá myndir mamma mín líklega geta sagt herru þau nafn þessum öfustaskjáð hann þetta er kasslustáttur að vera að tala hefnum, um, um verðbólkur En úlingurinn myndi bara að þannig verða að tala um þetta, þannig að þetta, en myndi ekki fara djúft í neitt. Mm -hmm. Þetta er svona til mikilvæg einföldunar það sem þetta virðist gera. Þetta er bara að breyta en, svolítið heila. En mér finnst þetta að vera eitthvað frábært að segja þér einmitt að þú setja ekki sérfræðingur og, og, og þú tala vísa í rannsónir. En ein, á einhverju lefili er þetta samt að ekki gemiðsindir. Við, við finnum þetta öll. Við vitum þetta öll, ég, mena, ég, ég veit ekki hvernig það er fyrir annað fólki, ég, mena, ég finn það alveg ef ég er búin að rifra þessa samfélagsmiðlana mína hérna, 50 sunnum á einu klukkutíma, þá er þetta bara errið fyrir maður að maður fara að setja þetta niður og byrja að lesa bók. Já, og ég meina akkurat og ef þú tekur sko bara á svona reynslur fólks, þá er hann bara komin stórir hérna söbreddit þræðir þannig sem að bara úlingar er að tala um svona heila þókvöld ég kalla hérna TikTok dimensja TikTok dimensja Já, og bara að þeirra á tekur svona bara binge í TikTok samfélagsmiðlunum og þá bara finna krakkarnir bara hvernig heilin er að bara næri ekki einbjöndi sér og ykst kvíði og það lækkar hérna geta hann til þess að standast fristingar og ægin og allt þetta og þetta er náttúrulega Sko mér svo ég, ég, smá út, út úr, sko ég hef mér nýlet dæma sjálfur, ég var að koma úr laungu flugi mm. og þess að þetta var mjög laungu flugi og svo dæjan eftir bara núna fyrir tveimtöðum var ég bara vennilega flugi með æslandeir og allt í þenni getið mikið netting í vélini Já. og í fyrra fluginu sem var nýju hálfu kluktið mér þá að ég bara seti það þá og ég horfið á tvær bíómyndir og svo bara letið mér leiðar setnaflugin fæði allt inn í netting og ég var bara svona frekar rólegur þegar vélina er lækast að og svo byrja ég bara, all því mér leiðist og ég er í vélina og ég byrja að skoða og áður en að flugið er búið þá er ég búin að ríffresa allt sem hægt er að ríffresa í símanum ég veit ekki hvað oft Já. og mér leiði bara eins og ömynd svo kem ég heim og þá þ Það er í sund, það er í guf og kaldapottin og það taka bara klukkutíma sessjón til þess að ná heilanum á mig tilbaka sko. og hefna, þó sem að þetta er hlítur að vera að hafa sambarileg áhrif á börnum og líka sko. Já, e eitt sem ég finnst mjög áhugavert það er út af því að ef við horfum okkur fullan á um fólkið mm -hmm. að það er til dæmis að aukist allavega mjög umröðan um það ég, ég mann ekki hvernig mælingan er á þessu um, um þessa kulnun mm -hmm. sem við erum að sjá Og ég manna að nefnir aðsvona sem er að skoða þá verður það að benda og þú þarfst að taka svo mikið ákvörunum fyrir að verður það og ég menna að þú tekur bara meðal Facebook rúntið að þér sem hans er 30 mýtur eða klukktími, þú ert að taka þessi 600 ákvörunir á ég að skróla næst, á ég að like, læka á ég að svara þessu, á ég að sjera þessu uh, allir ég klikka á þessa auglýsingu að vill ég posta mynd hefna, á ég að lesa í gegnum eða hvað, og þetta eru litlar ákvæmlega en þetta er haugur aðeins og á rosastuttum tíma og talnum ekki um að skróla svona eins og ung tólk gerir bara að stoppa 1,2 sekundar hver með maður, þá erst það er að taka ákvæmlega á ég horf að horfa meira eða ekki þetta er rosalega líjandi og þ Og eftir svona rungt þá er bara orðið erfitt hérna, svo, svo kemur heim og, og konan er bara, hér er hvað hæg kvöldmandin og þú er, ég, ég meika ekki að taka þessu ákvöndu, sko. bara nennið þú að svara þessu fyrir mig. Eimitt. Og ég held að þetta sé lúmst starri partur af svona hvernig við fullandahólki bara erum oft ótrúlega þreytt og buguð í lok dags þó að það kannski hafi ekkert mikið gerst yfir daginn, við vorum kannski ekkert í miklu átæki svona virðist vera, en er, heilin er búin að vera bara... Og eru það ekki alltaf hluti af því að sko einmitt, að ef við fjóðurnafólkið erum mikið í símónum þá verður erfiðar að fara að setja ykkur mörg fyrir börnin, sko, því að þau náttúrulega að horfa á það sem við erum að gera og... Börg gera það sem við gerum Já, en ekki það sem segjum. Þegar við gera það sem við gerum en ekki það sem segjum og líka það er kannski erfiðar að ætla að vera eitthvað rosa harður á einhverju reglum þegar barnið þetta er að horfa á þig í símanum, Já. í tíma og útíma. Já, það er sér í hjartanlega samanlega. Og þann, þannig er þetta tala alveg beint inn í, inn í hjarta mitt. Ég er fjörabarnafæðir mm -hmm. og þegar ég er að byrja eitthvað að kynna mér og, og, og byrja, að byrja að finna þ það var bara ekki heilbröðu neysluminstri með mitt Facebook sko og ég er farin í dag til dæmis flestar helgar er ég farin að henda bara Facebook og Instagram út í símanum að ég vil bara hafa helganar undir fjölskyldutíma og, og veri einbættri hérna, einbættur tengingu í börnin að það segis ég ætla að grýpa síman upp gangutur með með eitthvað og alltaf að klippa svona stutt á tengingana með þeim og, og ég fann bara að það hefur hellins áhrif við og, og konan erum sammáluð um það að við förum ekki síman hérna, tíma og svona eftir skóla og leikskóla og fara maður kvöldnatt og, og háta tíma þú veist, það er bara símalauðsir tímar og... en maður þurfti alveg að grípa sér við þetta og setja bara reglur á það, því að þetta er erfitt líka fyrir okkur Jú, og svo er þetta líka bara eitthvað en það er svolítið eins og það er svona, kannski á yngvöld nátt sko, eins og bara fólk sem er, þú veist, segjum bara eitthvað sem er hérna, alkoholisti og hættir að drekka, þ Þú ert, værir ekki að drekka, þú ert ekki að taka ákvörðunum að drekka áfengi kannski tíu sunum á dag. En Jó. síðan einhver sem er að hætta, hérna, sem er matarfíl, sem er að hætta að borða sigur og þetta og þetta. Og þetta. Þú ert að taka ákvörðunum hvað þú borðar kannski hjá meðalmanniskinni fjórum, fimmsunum á dag. Mm. Og síðan kemur að símanum og við erum mið í vasanum allan daginn, allan daga. Mm. Og þetta er bara hlutaði að vera man, manneska í dag og þess vegna er þetta líka svolítið leiðileg umræða því að þú veist, fólk séu að hvernig, hvernig á ég að fara þig að vera til ef ég er ekki, veist, það er alltaf Facebook og það er alltaf grúpuna sem ég þarf að eiga samtölinn og þannig að ég prófaði sjálfur að vera án snjálfsýma í, í sko næriðið sex mónuði og þá fann ég alveg að það kom líka svona móment þar sem bara er í orðin og ekki að það er leiðilur, því ég er að segja öllum hinn um a Og líka bara einhvern veginn, mann man langar alveg að, mann langar að nota þetta tæki á fullkomlega heilbreðan hátt, en spurningin er, er heilin í okkur hannaður til að geta ráði við það? Já, sko, ég, ég held það, ég er ekki allavega mín personlega ástæð, ég er ekki svona kannski heimsendarspámaður, nú hefur við bara bann allavega snjáltíma og síma, og, uh, og, og ég meina sjálfur hef ég notið mjög góðs af, af hérna, Þessari tækni oft, ég minna, við að byggja upp tengsl og, og halda þeim og miðla hugmyndum og allt þetta og, og, og vissulega, margt gott við þetta. Mér finnst þess að munur þegar maður er ákveðað sko, eitthvað fyrir, fyrir fullorna mannesku eða, eða hvort þú ert að ákveðað á sko, ég að leifa tíu ára banninu mínu að fá bara óhæftan aðganga að snjálfsýma og, og samfélagsmiðlum og bara opna það inn í hans einsta personlega rými og inn í svöfnverðbyggja hans aðganga sem ég veit í rauninni ekkert hver, þetta er bara rulletta hver er hann inni og hver sem er getur tekt sér í badnið og, og það eru skilaboð og, og náttúrulega fullta hagsmunum í skilaboðnum, upplýsing og orðu allt þetta sem badni hefur, hefur bara ekkert þroskaði vitsmunni að greina á millið að skilja eða kannski átt að segja að hér er verið að breyta því í söluvöru eða hér er verið að sam Fyrir, fyrir utan allt sko dopamín áriðu og allt þetta komið, þetta er rosalega stór umræða og ef við erum að ræða núna um börnuðum líka veist, þá er bara svolítið svona þú veist einn ein spurning er hvena rættu börnið við höfum við að fá snið allsíma okay. önnur spurning er þú veist snýst þetta meira um hvað þau er að gera í símanum heldur en heldur en hennar hver langan tíma þau er í símanum já uh, þriðið að þú veist bara er þetta þannig að þetta er svona er, er logíst og mögulegt að búa til einhvers konar svona gætlæn um eitthvað sem væri heilbritt ég, ég held að þetta er bara stóra áskorun okkar samfélags þetta á sérstaklega okkar fórhaldarna ég meina, mamma og pappi þurft að díla við veist, fór maður út á fyllir í umhelgar og, og koma ekki heim á kvöldin og eitthvað svona, veist, það, það var áskorun mm -hmm. fyrra kynsloður, okkar kynsloður er alveg meira bara getum við komið mútið um á kvöldin og, <laughs> og, og hvaða getur það símunum þeir eru að skoða hvað að gera þeir aðlar sem smíða þessi tæki og verkværi, ég minna Bill Gates og Steve Jobs og, og verkfræðingarnir sem hafa byggt gulli algórið þannig að þeir hafa, flestir komið fram og sagt, við ætlum aldrei að láta bönnun okkar fá þessi aðgangað sem tækjum og, og, og samfélagsmiðlum og þeir hafa mjög stífa reglument og þetta er fólki sem þekkir þetta best sko. mm. það er nákvæmlega vísbendingi því en þess að það er mjög sammálar og þú fyrir kannan kannski hvað vart lengi allins og þú myndir spyrja hérna hvað er verið lengi á internetun á dag ertu á internetun að horfa á klám og, og, og rauna yfir fólk þá ertu virkilega bara að vera sem minnst á internetun sko. en ef þú ertu á internetun að læra fórhautun og hjálpa ömmuðinni og, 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 og egnast vini og, vist, þá máttu kannski bara vera einhverju klukk tíma á dag og það er mm -hmm. ekki að fylgja bara að holda og helbriðt fyrir og það er nákvæmlega sami samfélagsmiðla hvernig ertu að nota En ég held að börnin í dag, og ég er búin að tala mikið að börnu og mikið að fólitlum og kennurum, og sérstaklega fyrir stelpunar, þetta er náttúrulega auðvitað líka áskanastrákana, en þá, þá dragast þar inni svona algoritma sem eru útlittstengtir. Mm. Það snýst rosalega mikið um, þú ætti að vera flottur og hérna útlitt og þetta eru mótel og fitness og hérna dýrfödd og, og svona ákveðin lífstýl og eitthvað. Og svo er bara allt umhverfið bæðið uh, í því sem hún sér þó að því algoritmin hendir í því meira því sem hún lækar og skoðar mm. og fórutnast um og þá ertu komin í eitthvað svona samanbörjarhækir þrættanar að stelpa sem er stanslust að segja þig, þú ert ljót, þú ert ekki falleg það er allir falleg en þú, en ef þú kaupir þetta eða gera þetta þá kannski er eitthvað að vera í Og svo heyr maður bara að vera sugur og þetta er bara raunverulega sugur sem ég hef heyrt hérna frá ungu stjálfum á Íslanda. Það er þororðið ekki út nefn að það séu bara rosalega mikið málaðar og í nýjustu fötunum og svona og jafnvel sleppaði að fara út af því að þeim finnst það mikið passa nú að viljina. Af, af, af því það er náttúrulega alltaf verið að bera þess saman við það fallegasta og mesta glansið sem þú bara finnur í heiminum, ekki bara í þínu bæjarfélag, bara í heiminum og eins og við veitum náttúrulega eins og áhrifavaldar sem komum fram og sem er, er framlegt þetta er bara kannski þrýr tímar undirbúning á baka hverja myndatöku mm -hmm. en þú ert ellur við tólar og þú skilur þetta ekkert þú, það sem þú skilur er bara ég stend, stend mig ekki þessum samanbyrð ég, ég er eitthvað ekki nóg góð og þetta er það sem virist valda rosalega miklum hví það og vanlíðan og í vaxandi mæli sveppvandamálum mm -hmm. og þarna finnst mér bara fullkomlega eðlert að foreldra stýði bara inn og segi bara, hörðu, ég ætla nú bara fyrir þína heilsu og, og, og velferdi framtíðar að annað gott leipina svolítið í genmutofurinn og, og smíða einhverja heilbrið algoritmaðin eða hafa einhverja stillingar á þessu eða bara við býðum aðeins með þetta eða gerum þetta saman eða eitthvað mm -hmm. þetta er bara áskorun okkar foreldrakynslu að skilja hvar hvað eru heilbrið mörg og hvernig þetta virkar allt þannig að sko svona, það sem er til að rannsóknum það bendir til þess að fyrir unglings stúlkur séða mikið þessi samanburður Já. sem er að hérna, Já, fara íla með þess útlýtt sérstaklega Ná, rosa mikið með það en fyrir strákana væri það þá meira að því maður hugsa sko heilin í kallmunum að jafna þið er meira að sé það séða meira þetta fíknu sko ef ég hugsa um sjálfa mig þegar ég var Uh, unglingur, ég blessunilega sko komst bara í tvo tölvuleggi, en það en það var Súbjörn Marjóbróð sko og síðan fútbólmanager og það endaði bæ, báðum tilvíku með ég bara varða að hætta að spila tölvulegin til að preinlega geta funkar sko, Já. setna skiptið þurftið að brjóta geyslardískinn, að því ég bara réð ok. ekki við mig sko, Já. og það er bara þetta einhvern veginn að hérna, ég grindum aði áti og er svolítið svona þannig gaur sko Mm -hmm. og, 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 og þá er það yfir þessi fletti áráttar sko. að það sé kannski, kannski meira hérna, vandamál þá hjá, hjá strákunum sko. og síðan alltaf klámið og allir þessu lútir sko. Já, áskorinu og drengjónum er alveg líka með samfélagsmiðlunar, hún virist meira yfir mitt líka í klámi og töluleikum mm -hmm. og ég er alltaf vinn í töluleikabransunum og Og veit það að tölvuleikur eru ekki bara tölvuleikur sko. Það fylgta tölvuleikur sem ég vil bara aldrei að börnum í snerti. Hvað er það þá helst? Sko sérstaklega þessi síma tölvuleiki. Þessi þáttur er áskrifta þáttur. Í nefn og sölvi trikvapunkturis fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum auka efni og nýjum þætti í hverri viku.